Nhiɛɛr cä apë bɛ̈ny diäär dïïr ku röör dïïr. Kɔn agɔk ke bɛ̈ny bï baai juiir panda ku wïïk kuɔ. Ku tiɛt ke action for change action. Bor dɛn yïn yï thïn ku luɔi piɛth bɛ̈ny Bor aŋeec ëbɛ̈n. Ku tiɛt ke action for change. Kɔn agɔk ke bɛ̈ny raan ëbɛ̈n bɛ̈ny dɛn. Nhiɛɛr cä apë bɛ̈ny diäär dïïr ku röör dïïr. Kɔn agɔk ke bɛ̈ny bï baai juiir panda ku wïïk kuɔ. Ku tiɛt ke action for change action. Bor dɛn yïn yï thïn ku luɔi piɛth bɛ̈ny Bor aŋeec ëbɛ̈n. Ku tiɛt ke action for change. Kɔn agɔk ke bɛ̈ny raan ëbɛ̈n. Action for change. Kɔn agɔk ke thɔn cï guaŋ nɔm. Action for change. Kɔn agɔk ke bɛ̈ny bï baai juiir. Action for change. Ee yen we pan Bor daai ëbɛ̈n, ku we kɔc piŋ në thoŋ, we cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë loiku ëköölë, aɣɔ̈k ke cuk ke lueel, ɣɔ̈k ke cï Diktor Thɔn ke lueel dhaman ɣɔn, pɛɛi ŋuan, ke ka ke buk ke bï gam ëkööl cït ëkënë. So, gurum cï bɛ̈n tënë, ee gurum ŋɛɛr Peter Kun Ŋɔ̈ŋ, ke ye mɛnh Aŋakuɛth, ku en ke bɛ̈ny de youth Aŋakuei në Juba. Ku jɔl a Diktor Thɔn Agɔk, en ke kënë. Ku kɔcken wäär ke kuany cök ke dhiɛɛth dhaman wäär, election, Bor Action for Change, atɔ̈ members kɔ̈k, atɔ̈ tënë. Këde rou, an, raan ë cɔl Col, Col Akuei, Akuei Riak. Raan ë lɛ̈k de Thɔn Agɔk dhaman wäär. Muhima kënë, we kɔckuɔ. Këriëëc ëbɛ̈n ku cï lueel ka looi, ee ka ye lueel ku looi. Ku lɔ ler wɔ pɛɛi ŋuan, wɔ cï Peter Kuɔt, ku jɔl a youth Aŋakuei ëbɛ̈n, ku members ke Aŋakuei community ëbɛ̈n, acuk bï la yök ke looi woc. Woc acuk ŋën man adë ke woc, ee kë paan Bor ëbɛ̈n, na cï Aŋakuei na cï cak gɔl, ke kë Bor. So kënë ka cïn, kɔc ke tɔ̈ kedhie, acie ŋɛk këde, acï bï ya lueel, kë cït woŋ, ku kë cït wëëth, aa röt bï lueel në yeköölë kedhie. So ka ke kedhie, anɔŋ ka cï lɔu, ku ka nɔŋ ka dhiac ke gɛ̈ɛ̈m ke. So köölë, aɣɔ̈k ke ka ke cï Diktor Thɔn ke lueel ëkööl ɣɔnë, ku ka ke cuk lɔ lueel, acuk ke bï lɔ wal piny ëkööl ɣɔnë, lakin wɔ ɣɔn kën ke than, ke ka jɔ wɔ bɛ̈n në yeköölë. Ku kek a thɔn ke wɛ̈ŋ dïŋ ke kënë, ku jɔl a miɔɔr Makër, man yen ye Maguɔ̈k. Ku wɛ̈ŋ Amer ke, kënë Makër yadë. So kakë, aa kakë woc, woc de Aŋakuei, yen ye cɔl farm fence. So ku ka nyic ku ke yeŋu ku wɔ ye Bor, yeŋu important ë won cït kënë. So na buku në kööl cït kënë, ke message ke wek kɔc wuɔ̈ɔ̈r yiic, kë loi rɔt ë woc yen ka lui support. So na nɔŋ raan nɔŋ thiinden tɔ̈ yadë, ke kë lui ë wony tï aa ke ɣɔ̈k ke acän cï bï bɛ ya tai bɛ̈ny pei. So na le thok tuɔɔm ë wony tï, ke mɛ̈m ye kɔc mam cï bel yic nɔŋ kɔc pei acï rɔt bɛ looi, ke kɔc aa lë bï lɔ tëtï. Yen ke cak na nɔŋ raan nɔŋ këden cï lueel ë dhaman ɣɔn, ke reminder të yï raan daai, ke raan bɛ̈n këde la yök baden. Man ade continuation ë kulon, adhiac ke lɔ tueŋ. Ka na nɔŋ dun cä lueel ë dhamanë, ke ka piɛth acän ba dhiɛɛt. Yen ke cut lɔny thok ëköölë, wɔ ka gɛɛm ke, ku raan nɔŋ wënden tɔ̈, abï dhiac ke gɛɛm. Na cï cak bɛ nyuɔɔth ke wëëth anyïïn dhil en ë gam. So reminder yen ke loiku, ku kënë, yuku woi kek thiekic nɔŋ Buɔɔr kedhie, ku bï raan ëbɛ̈n bɛ cin tääu, ku bï tïc cɔl successful të nɔŋ community kedhie, cï bï ya community töŋ daŋ akuec. So mabruk Peter Kuɔt, initiative yen ca looi, apiɛth nɔŋ Buɔɔr, ku ka piɛth cäŋ ku dɔm thok wɔ kɔckuɔ. So dhamanë, yes, cie dhaman thiëëth, wɔ tɔ̈ wɔ ye normal members ke Buɔɔr. Lakin na ye kë cï lueel ku lueel ka lui paan Bor, ku ca lueel yï thok, ke ka cï piɛth cän ba lɔ nyuc ku lueel ɛn an cï yuëër. So kën ɣɛn Diktor Thɔn nyuɔɔth man adë ke yen wäär election ë nɔm lɔ. Ku ka ka ke cï ke bï bɛ cän ka election, ake bï ke bɛ ke ka kony paan Bor. So ke yïn raan tɔ̈ community ku nɔŋ ca bun nɔm ke ke paan Bor, ke ka cie dhaman election yen lui. So members aye lui ke cïn bäny yen kɔɔr. So kënë ë alɛɛc yïn Diktor Thɔn. Ë alɛɛc ku we members cï bɛ̈n wedhie. So ë alɛɛc cän ca cath wën Thɔn. So këda kër, you know, wën a tïŋ Thɔn ke cath kënë members ke Bor Action for Change. Ye ka yï kɔc kɔ̈k ayï kuɔ̈c la lööm man adë ke yen. Kɔc ka dhil a wun pei, kɔc acie wun pei. You know, ke cɔl friendship, amääth. Ëna nɔŋ këduɔn ca looi tök. Ke ka cie wek cɔk puɔ̈u, cie we bɛ tök, we cï bɛ luui ëkën. Cie we cɔk puɔ̈u. So na ca Diktor Thɔn Agɔk ku le ka nɔŋ këdiɛ̈n la looi, ka lëu bï raanden nyic ke mɛ̈th, alëu bï cɔɔl. So can cï rɔt bï la lööm man adë ke yen, nɔŋ something like a campaign loi rɔt, ë paan Bor en ka luui. So message kënë kar ba lueel, acan käk ayek bï la tɛk dhɔl cï lui. So we cak leec, ku Nhialic paan Bor, abëk kën abï cɔl ë rɔt project kënë, abï nɔŋ kuny baai ëköölë. Cak kën wek. We baai, we kɔc bï la daai në ye kënë. We cak muɔ̈ɔ̈th, yïn diktor, wën ë team cï bɛ̈n kenë yïn, we cak muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny Wur. Bɛ̈ny Wur kë cï bɛ̈n. Aywa. Jam lɔ tueŋ. Bɛ̈ny Wur, yïn ca muɔ̈ɔ̈th yadë. Yen ke buk bï gam, ke tueŋ ë buk ke selam wec cïman cï wek ke ŋiɛ̈n we baai. Ka ke ŋuan. Ku yen ke yo Diktor Thɔn Agɔk, keek këlɔn, ë pɛɛi nïn 27, pɛɛi ŋuan. Yen ke lueel en ŋäke. Ku kööl yen ke kööl len Onyang Akuei len ye luɔi launch, kööl len ye nyuɔ̈th baai yöŋ lɔ Aŋakuei. Na ɣɔn ë leer, ka kïn bï lɔ nɛm abac. Ë bï lɔ kɛn arabia cï cɔɔn ajer, ku jɔl anyuɛny. Leer kuɔl ke piny ë wec thar. Ku jɔ kɔc jäl, jɔ kɔc lɔ Many Deŋ. Lɔ kɔc ku jɔl kɔc nyuc. Ku jɔl lɔ kɔc aber ke cïn juaar. Gɔŋ Akuei lueel yïn Thɔn Agɔk, yïn cu leec, yïn cï bɛ̈n wën. Yïn cï ɣɔ̈k aca ke daany akɔ̈u. Nyan Bor. Ke ye wɔ cɔl nyan Bor, en alɔŋ kër Bor, kɔr ba taak run ke ca taak, kɔr ba luɔi Bor, yï man ke luaar cien bäny taak. Ka cïn kɔc ke Bor, ke bï luɔi Aŋakuei. Ke bï luɔi ayï jur dɛ̈t ke paan Bor. Na lɔŋ kë cï ŋaar Aŋakuei, ke kïn bäny guɔ lööm, goku lueel yïn cɔk aca da ë nyakɔ̈u. Ku man thiëk ke jɔl a thïn. Ke ka wun cakë bɛ̈i ke, acï man nya, acï ke nyuɔ̈i nïïm. Abär da thiëk ke jɔl a thïn. Go bɛ̈n wën na ye thiëk ke la thïn, ke thiëk abï jal lɔ ɣɔ̈k. Yen ka cïn ke ɣɔ̈k, acï ke bɛ̈i ke rou, ke rou kënë ka ken ke cök. Ŋuan. Ëna wäär, acan ye kë looi, ku ke raan ë wɛ̈tde ë ruu, ku kɛ̈ɛ̈c wɛ̈tde yic, yen ka cïn woŋ tök ke bï thou ke ɣɔ̈k luaar, ke lueel ke yiic, wëŋ amɔɔr, go cool, woŋ tök yadë acie kë rɔt cök ë bɛ liu, go woŋ ba miɔɔc cök, acan bï ke bï ŋiɛ̈n bï ke yök, cï man cïn ke yök ke tɔ̈ kedhie. Wäär, ke wɔ cï fundraising acuk bɛ dhuɔ̈k piny again pɛɛi nïn 25, pɛɛi 10. Diktor Athɔn Agɔk ë bɛ bï bɛ̈n, we baai, kënë team de, ku akë cï rɔt lip ke rou, ku jënë ke 3 dollar acï ke bï baai yök, ku cït million ke 3 pound, aka cï ke bɛ looi wäär käkä. So yen kënë kɔ̈kke aa luui aa diäk, akäŋ laar ë wec thar kë luaar, aɣɔ̈k bɛ̈i, ka wëu bɛ yök kë luaar. Ku kë luaar, yen wec lony yadë, kek aa ke cï yök wëu, ka cï ke bɛ̈i. Ë kënë, ee kë nyuɔ̈th yen man adë ke looi Aŋakuei ëtï, ee kërë paan Bor acie kërë Aŋakuei ëtök. Cän ë të kɔr bï Aŋakuei geeu, ee të ben mïth cït ka bï ke laar thïn, bï ke ya lɔ guɔ, ku nɔŋ të yen ke tiit, ku naŋ të tïŋ ke cï kan kum, ku bï të thiin ë jäl ɣɔ̈ɔ̈r, bï jäl ala tiit. Ku woŋ nɔŋ kë kuny baai, na daai ëmënë, ke ka thiit tɔ̈ wurkë, ai mïth kaka, ke ka ye ke mai woŋ. Ku na bï woŋ mai, ke woŋ ke yen wɔ ye looi acan cuɛ kɔc ë piëëi, yen ka yï wɔ tëdan ë piëëi, yï wɔ ye luel tën abuk gëŋ, ku buk të ɣɔɔr buk jäl a tiit bï wɔ nyin a wɛl thïn. Ku të thiin ku cie looi mia, ke lɔ ë ye kuɛ̈ɛ̈th. Woŋ gɔ̈ɔ̈k abï ya laar Aŋakuei, ku ka bï laar Baidït, acan kënë alooi Baidït ëbɛ̈n. Woŋ athɔ̈ɔ̈c, ku ye të thiin yen cï geeu, ke leer thïn, yen ë lɔ tiit thïn. Man yen project, ke wɔ ye baai, ë kër paan Bor ëbɛ̈n, yïn raan nɔŋ kë ca lueel wäär, ke kë ba kuɔny Aŋakuei, ku ca lueel ka cuk gɔ̈r, ba ye këdu, acan luɔi abï gɔl pin bï bɛ̈n ë pɛɛi 12. Na yïn raan cïn këdun cï bɛ̈n aya, ke yïn limku, ba dhiac yïn ba tueŋ, ba wɔ yök, yïn raan kaar ke nɔŋ Aŋakuei, ye kardun cïn thiik nɔŋ Aŋakuei, ka ye kë yïn mɛn nyan Aŋakuei, ka ye kë nɔŋ yïn kar tɔ̈ ke nɔŋ Aŋakuei, ku yïn raan cï kaar wën Aŋakuei, yïn raan maath wën Aŋakuei, raan ëbɛ̈n alimku, alimku bï naŋ kë den tɛ̈ɛ̈u thïn ben cin de tääu, acan project adït, ku ka cï lëu buk lëu apɛi. Yen, ke wɔ ya paan Aŋakuei, ke wonyë, anɔŋ system looi yen, anɔŋ committee cï kuany, anɔŋ board. Board yen muk project ɣoc, aye bɛ̈ny Aŋakuei tɔ̈ Juba, yen ke ye muk. Bɛ̈ny Aŋakuei Makuën Ajak Riak, ë ca yuɔ̈u nhial, ë support bï bɛ̈n, bï kënë bï looi në nyin Aŋakuei yic. Ke bï jam ɣɔn cï guɔ̈p pial, lueel lɔ looi kënë yïn Kuɔt. Project anɔŋ management committee, yen muk ken yen muk raan ë cɔl Mayɔm Atɛ̈ny Waai, kenë kɔc ke dhorou. Kɔc ke bɛ̈r ke ka cɔl project management committee. Committee diäk, aa kɔc fundraising, ke ka kɔc käŋ kuur cï man cïn ke lueel, ke ka bï ke bï kɔɔr, na cï ke kuɔ̈t yiic, ka jɔl ke la yen project management committee bï ke jɔl a implement. Committee aa muk raan ë cɔl Thiɔ̈ŋ Cɔŋ Mayen. Thiɔ̈ŋ akïn bɛ̈n, ë dɛ̈ɛ̈k wɔ ke nhiac can cï lɔ kanitha, ku aketh apuɔth ë cï wɔ join, të yen wun thiɔ̈k, të cïn thök ë lɔ̈ŋ. Raan lɔ ye cök, ee raan ë cɔl Mawun Ayuën Leek, yen ke raan tɔ̈ ke deputy chairperson of that committee cï kuany yen bï käk fundraising bï ke ya kuɔ̈t yiic. Yen ke tän tɔ̈ yen tënë aman, ë man muk wek thilemu ke ɣɔ̈kkä, a jɔl wek ke luɔi thilemu, ënɔŋ committee muk raan ë cɔl Mawun Ayuën, yen Thiɔ̈ŋ Mayaŋ, raan yen finance ke kënë, yen ke käŋ aye ke muk, ka ya wëu, ku jɔl a ke cï rɔ̈k cï manë. Raan yen cï jal thɔn lon ɣɔ̈k, ke kënë acɔl Deŋ Kuɔi Loi. Na ye kë cï yök ke woŋ, ka cï yök ke tɔ̈, no, tɔ̈ Aliau, ka tɔ̈ Bor, ke yen ka dië wur, ku le bɛ̈i nɔŋ Aŋakuei. Man yen ɣɔ̈k, abï tɔ̈ masulia de lom ben ke jual lom, abï jal juiir. Yen ke ye looi woŋ ke, wek ba ye cuk luel wäär ɣoc, abï raan këden tɔ̈ kën yen en ke bï ya gam. Raan gɛm woŋ, gɛm woŋ, raan tɔ̈ ke wëëth, gɛm wëëth, raan tɔ̈ ke thɔ̈, gɛm thɔ̈, raan tɔ̈ ke ajïth, gɛm ajïth, agut raan tɔ̈ ke rap, abï ke. Ɣɔ̈kkä, abuk ke jäl bɛ tääu thuk, jɔlkë wël ke ye wëu, ku jɔlkë ke ɣööc jɔlkë ɣɔɔc. Ɣɛɛcden, abuk ba dhie ke tɛ̈u ku media nyin miäk, ye yï ŋa cï ke ɣɔɔc, ku cï ke ɣɔɔc wëu këde, abuk dhiac ke cöl ku keek, ke week, media, bï ya mïth Aŋakuɛɛt ke bï ke dhiac ke löm ke, ë ka bï ke lööm. Ku na ye mɛnh Aŋakuei cie guɔ, ye piɔ̈u guɔ gur tɛ̈ɛ̈n, ke yïn lë ba wɔ diö, ku luel aa, ɣɛn kɔɔr ke ɣɔ̈kkä. A ɣɛn kɔɔr woŋkä, acak tïŋ miɔɔr cuɛi tɔ̈ woŋ ë cökë, ku ke liac. Ku miɔɔr të ye dïr, aya dɔ̈ɔ̈ŋ ke këmanë, ku märkït ka ke liackë. So ke ɣɔ̈kkä, aa ɣɔ̈k piɛth, ku na ye raan bï thiik, ke wɔ kony röt yïn kony ɣööc ku kony ku thiŋdu. Man yen ke kën acïn kë le looi, ɣɔ̈k ke ɣööc yic, ee bï ɣɔ̈k bï ke bɛ wël, ë ke ka ye ɣööc ke kɔɔr, cï man kɔɔr ɣööc kɔɔr yen nyueny, cï man kɔɔr ɣööc kɔɔr yen cök, adï ke wɛi piny ke cök, ku ka kɔɔr kuɛi ye ke dhäär ye kɔ̈u. So kën yen ke kë le looi keek. Man week, we cak muɔ̈ɔ̈th, raan bï jäl bɛ̈n, ee deputy chairperson fundraising committee, wo yen wek ke jäl thilemu. Thank you. Yïn Diktor Thɔn Agɔ̈k, wën teamdu, yïn Peter Kɔnŋɔŋ Mac, we mïth ke Bor cï bɛ̈n, ku bɛ̈ny wun, ku kɔc tɔ̈ ënë keya, we ca kek muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ke Mawun Ayuɛn, Ayuɛn Leek. Ɛn ke deputy chairperson Aŋakuei Youth Juba, ɛn ka lɔ Peter Kuɔt cök. Ku ɛn ka ben a deputy ë lɔŋ committee ë Kaŋkur, ka juëc wek ke wɔ kuany, wek kɔc ëbɛ̈n, ku wek kɔc daai online, ku jiël a raan dɛ̈ bï la daai alë. An ka muk ë thöny ë lɔŋ ë nɛɛp. Kë ba lueel yïn Diktor Thɔn Agɔ̈k, alɛc ka ba gäm yïn kë ca looi. Ëköölë, ku nïn wäär cï lɔ, ku nïn kɔ̈k bï bɛ̈n. On behalf of the committee, yïn ya luel ayïn raan akɔn. Kɔn ku ciɛl alɔ ciɛl thou tɛ̈ɛ̈n, wala ciɛl yuïk tɛ̈ɛ̈n, ka ciɛl biɔŋ alë. Bï raan dɛ̈ bï yɔ̈ɔ̈k alë, ka ciɛl baai man raan akɔn kën. Aca ca yuïk wäär, wïn dhiac yïn loi rot ë Bor. Ke raan akɔn ke kën, ciɛl ke nyak. Ë bɛ bï yök, abï dhiac kë lui identify ke yen. Ë raan ë lɔn dït kën, akënë mabruk. Paan Bor, luuide number one bï rin ke kan aa rin Bor, ë gɔl woŋ. Yen ka yïn kuat ta kuer man alɔ la gut kuat thiëër, ku cïn kuan woŋ nɔŋ yïn. Ka ke juëc ke piny nɔm. Lakin kuan Bor ë gɔl ë yïn a woŋ. Na cä paan Aŋakuei wäär, ku lɔ ŋɛny kë yï Jiëŋ ye kɔɔr, ë cɔl woŋ, rɔt ba bɛ̈ɛ̈i bei ku gaamë, ku ɣɔ̈k ke manë kek aa diɛɛr ke ke nyɔn kɔ̈k, ɣɔ̈k ke manë kek aa cuëc kuan raan dɛ̈. Ku na luel ke ban pïïr Aŋakuei ku pïïr paan Bor aba la looi, bï miɛth bï la tɔ̈, ago naŋ raan ëkööl dɛ̈, të yïn aa raan akɔn ë ka. Këde rëënden, ke wek baai, wɔ ye kɔn Manyɔk wɔdhie, wɔ kɔn tɔ̈ ënë gɔl Peter Kuɔt, bï lɔ Diktor Thɔn, ku wɔ kënë, wɔ kɔn tɔ̈ ënë manë na cul wɔ, ku wɔ nïn ënë na yï raan daai, ku du wei, ke ɣɔ̈k ke aa ke lööm, ku ka cïn kë bï kuany cök. Ku cak a biöök, ka nɔŋ raan dɛn man cï wɔ naŋ acun lɔ wur ënë, ku wɔ yï committee, ka bï nɔŋ kööl bï wɔ bɛ a ŋiny, ku bɛ bï biöök kööl tök. Akë de la guiir de ŋic lɛ atom apiu në de keek në miäkduur, ku ke raan wur. Ka bï wek a yöönë ku bɛ wɔ biöök kën wek kööl ya. Akë yïn bɛ̈ny wur raan aca thɔn yïn ë kööl aya. Na nɔŋ kööl yïn biöök kë cɔl kɔn ba bɛ ya la cɔɔl, ku yak wɔ ca biöök thɛk li, can wɔ cie bɛ cieŋ wärkë arëët. Këde rëënden, ɣɔ̈kë, luɔiden ë gɔl man kal, kën ë raan daai. Wɔ cï döŋ nïn ke 72, ku bï luɔiden ë ɣöc bï gɔl. Ka cï ɣɔɔc aa tɔ̈, ka cïn ka juɛl en looi ben ke ɣööc aa tɔ̈, ku kë cɔlkun ë week, yen ke gɔl ë weŋ cï diktor cï bɛ̈ɛ̈i ëköölë. Na yï raan cï weŋ nhiaar en, kɛn ë jam, Peter Kon Ŋɔ̈ŋ mac ë ka. Mɔ̈u na yuɛn kën Thiɔ̈ŋ Mayäŋ ku committee ë ka. Kïn dhiac cï woi wɔk apɔ̈c wɔk ka buk kek yiɛ̈n yïn. Bäk ɣɔɔc agut cï wɔk yïn manë. Agut yïn diktor ya këdu ŋaar ya dɛr piŋ. Nɔŋ piɔ̈u nyuɔ̈ŋ. Kïn bär wɔ bï röt jäl bï nyic. Ë kënë aa ɣɔ̈kë, aa wɔk kɔ̈k wadhia. Abuk ɣaac, ku abën wɔ ke lɔ në abuk looi. Wo nyaŋ akuei, bɔ̈ ke woi ke gäk, ku apiŋ ke gäk, ku ajuɛɛrda bï bɛ̈n, man ben kɔc gɔl yen, ku yï raan mec. Ke them, nɔŋ raan na ye këde ye piŋ ku kën ka lɔ ye kɔ̈u, ke ka lueel ka cï loi. Bɛ bɛ them cï diktor Thɔn Agɔɔk, ba lɔ wek kɔ̈u ëtï ba la ŋen. Nɔŋ raan ŋiiny kë cï ŋen. Yen ka cï na ca nyan ŋɛ piŋ ma la ke piath arëët, ye piath ë lɛ̈ɛ̈r arëët, ka cï tom kiir aa liiric. Bï lueel an, bï kal anyuc wën yen ba la ŋen. An, jam bɛ rɔt nyan akuei kɔn bɛ bï ŋenda. Man cï bï ŋeny bä wɔ luɔi kë cï diktor cï luɔi wɔɔkë. Akënë ɣɔ̈k ke wur ke bɛ̈n, aa ke liɔu ke ɣɔ̈k ke ŋeny cï. Ke bï gäm en, ben ë wun tï looi, ke bï Nhialic bï kony, ke cï bï wun tï bï thök, ku leer thïn, bï la tɔ̈ kë lääu. Ku weŋdɛn, yen ke kan aa tuurdɛn piny kan puur ke wɔ ye Jiëŋ. Na ye tɔ̈ paandɛn tï, tɔ̈ ye tɔ̈ thïn man ë weŋ, ke piny ye kan ɣɛɛr. Ku yen ke ya nɔm lääuda ke wɔ ye Bor, ku wɔ ye Jiëŋ pïïr weŋ ke kënë. Man thiɔ̈kë, an ë jam, acïn këdït ba bɛ dhiɛɛr. Aa wek ëbɛ̈n wek viewers, wek ka caal keek, wɔ kɔɔr support nɔŋ week, ku wɔ kɔɔr buk raan cɔl diktor buk leec wɔdhia. Raan cï këde bɛ̈i, alecku. Raan tɔ̈ ka ajuɛɛr ben këde ben adhil cï yïn wɔ, ke ye wëëth ku ke ye weŋ, wɔ cï gɔl luɔi, wɔ cï kan lɔ online kööl wäär, Ajak Guɔ̈m Media. Ku Magak Media, alui ka juëc alui ke cover, yak pol wɔ yadë. Agut cä dɔ medias kɔ̈k, alui kën wɔ, wɔ cï gɔl akut, na yuku yï la yuɔ̈u, ke yï nyic, ke ajuɛɛr wäär cïn wɔ kuɔny, ke cïn wɔ lɔ cök. Ku kën abuk thöl rin ke Bor, ka ben mɛn Bor, abï piɔ̈u guum bï rɛm luui, mar acïn wɔ naŋ akuei, agut kutdä, buk bɛ bï mar paandiɛ̈ miäk, ku biäŋ akuei bï bɛ support. Cï kuny wäär cïn Bor ku Junubin, cï ke ɛn kuɔny. Ɛn rin ciɛŋ ke weŋ, an ke gak adɔŋ. Rin ciɛŋ ke weŋ, an ke thiɔl aciɛk. Rin ciɛŋ weŋ, an ke lurɔk, ku an ke tuɔŋ thɔn, ku an ke waar ma bel timɛn, ku an ke ma jɔŋ. Wo rin ke weŋ, ayï nhiaar ma kuië. Ma piöl duŋ dït aleer ë wun bɔ̈ rɔt ke, ka cï cït ke kɛ̈k ke duɔɔl ka cie mat, ma ka nɔŋ dït aleer wa, dït ë can kök tiɛɛl yï jök. Tɔ wɔ cie duɔɔl de ma ka nɔŋ dït aleer wa, ma bï röt jök gaak, dhuk mïth ke Bor nïïm ke piɔl. Dhuk mïth ke Bor, ma gaŋ leep ku kuar, bï wɔ ŋiɔth paan leep ku bari, wun thɛɛr kuɛɛr ku acïn ë maar tai tai, ma ka nɔŋ dït ya. Wa lan jɔl weŋ ë kɔc luaak, ku ke yï cuɔt miäk thaŋ cï thiik bɛ̈n. Piny jɔl geek ɣɔ̈k kuec yiic. Jɔ waar warɛɛc kun waar riaŋ jɔ nɔm, ma ka nɔm dït ya. Ku maar nɔm luɔn nyin, luɔn waar yï Jiëŋ dä lueel amɛɛc weŋ, ee thok luɔi. Ee thok luɔi amɛɛc weŋ, ee thok luɔi. Ee thok luɔi amɛɛc weŋ, ku ke rin kë kual adhuɔ̈n nïïm abï pïïr. Nhialic awën abä wɔ muk, ke rin kë weŋ abuk biäk ke rinku. Ku ya gam amin rinku nïïm tueŋ, ku rin ke lan jɔl weŋ ke cök, lan yï Jiëŋ da kaar, bï dhith mɛnh ŋɛɛny, mɛnh yï jur kɔ̈k riɔ̈ɔ̈c. Yen ee kë yan weŋ nhiaar ee, Yen ee kë yan wɔ nhiaar Amer Ayuɛn bï mïth wɔ dhëŋ, ke nyic yï thiɛɛk woŋ. Liau liau ke piath, liau liau dït Magak, liau liau Makuën Agɔn Magdït, ka cu yök nyan nɔŋ yom. Rum dhuɔl tɔŋ ma mi dït wa ye, Maŋaar Ayan wun a ler wa piɔ̈ɔ̈ny ye gal dït nɔŋ kɔ̈th dhoi. Thɔn waŋ dït ya, yïn can kok diɛɛr jök. Ya ŋeny cï Diktor Thɔn Agɔk, ya ŋeny cï Peter Kun Ŋɔŋ Mac. Ai, wek ca muɔ̈th. An ke raan ë cɔl Deŋ Maŋaar Keer. An ŋɛn pan Bor. Diam arɛɛc. An ka mac ë ɣɔ̈k tï ya ke nyun ke. An ke muk thul keek. Yen an mit piɔ̈u, kë ca looi we pan Bor. Kë an piɔ̈u miɛt. London jɔl yen. Ënë yïn wɔ ka cɔk gɔl luɔi. Ka kɔn rɔt pɔl. Akɔn rɔt pɔl na wɔ, wɔ ye pan Bor. Ku kë rɔt duɔ̈n pɔl. Ku ye kɔ̈k wɔ. Ee bɛ̈ny cï tuɔl nɔm yiic. Ku jiël aa riɔ̈ɔ̈cden cïn kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ye. Ee kënë ë tɔ̈ ëköölë. Ɣɛn jam ëlä, cak we piɔ̈ɔ̈th riɛl riɛɛr thɛɛr, we pan Bor lɔŋ wɔ. Cak we piɔ̈ɔ̈th riɛl ë ka thɛɛr yakë looi ke. Panduɔ̈ndu. Acïn kë wär en, ku ka cïn kë cïn këdï, ka ke alë bä ke lɛ̈k we. Laŋkë, kɔc support ai, kɔc kony ë kakë, bïk guɔ piath. Laŋkë pan Bor, kɔc ke tak wäär cï looi, bï Nhialic bï ke dɔm kök. Bï de cïïr ke cï taŋ, bï bɛ dhuɔc ke tak ke köölë. Kɔc ë gup tök, ke wɔ ye kɔc mac ke ka thii. Raan mac lɛ̈k ye kööl, tɔ̈ ke dhiau ya piny, të tɔ̈ en tïŋ woŋ. Ku ke en dhiau, ke bï ke tuɔl, ku jɔl aa ke jɔt en. Lakin ka ka bï rɔt waar, ka ka. Ke pan Bor ka lɛc, ku Diktor Thɔn, en ka miɛt an cök ë kööl. Yen en ke raan ë wɔ tap awu wɔ kɔc mac ë ka thii. Ë bɛ̈n riɛnde, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ka thii kë, anyic kek lɔ̈ŋ, Madina yï. Yen ke cɔŋde wek kɔc wɔ. Ke cï piɔ̈ɔ̈th bɛ aa rac arëët, ke cï ɣɔc ɣɔk aca puɔ̈l. Aluel ŋɛk ka cɔk wëŋdiɛ̈ ɣɔɔc, ka le mɛnh ke le kual. Yak luel buk akual nɔ. Yak ɣɔɔc ku buk akual. Ë wɛ̈ɛ̈rë alɛ̈p alɛ̈k week. Ku riɛl wek piɔ̈ɔ̈th. Acïn kë yïn ŋic, acïn kë ye wuɔ̈c. Ku acïn kë yïn mɛnh kën ŋic, acïn kë ye wuɔ̈c. Lakin wël ciɛk ka, alɛ̈k ka dhuɔ̈k pan Bor. Ku Nhialic ka ke we. Kën yen ke wɛ̈ɛ̈t yen jɔl wël. An ke Deŋ Maŋaar Keer. Wärɛc cɔl ke le Mamɔ̈ɔ̈r. Le Mamɔ̈ɔ̈r Maŋaar. En ke wun guɔ ku jɔn lejek. Raan kac wën nim. An ke Thɔn Adhɔŋ Adiɛɛr. Taban an cie waar, lakin anɔŋ ŋiɔ̈ɔ̈th. Ku jɔl a thun en ka cɔl. An ë cɔl Awɔc Thon. Ë cɔl Awɔc Mamer dït Mundari. An ë cɔl Awɔc Bara. Ku jɔl a ke thiin thiëër wäär nin ke en ka cɔl Atɛ̈i Bok. Ë Mabil en ke kënë ca tïŋ. Ë Mabil en ke Mabil en a cɔl Atɛ̈i Bok. Kë tueŋ, ë leadership Aŋakuei ke lɛc. Man cï zaman den cï lööm at a busy schedule. Bï bɛ̈n wut tën. Bäny ke wut ya, muk Deŋ Maŋaar kek, alɛc ke man cï wɔ welcome. Ë mafrut bu we dai yɔ̈ɔ̈k miɛt röör. Ku yen ke dur aloi ke yom ladë. So në juɛɛr cï we rɔt juiir acan bu we yɔ̈ɔ̈k, we kɔc wur we lec ke. Ku jɔl a leadership wäär yen kääc yen ɛn. Man ë ke cï bɛ̈n acan bï kënë bï witness. Paan Bor dai online. We cuk bɛ lec ya në zaman duɔ̈n ca lööm acan ba ke kɛɛr ku ba tïŋ. Këdït kek, ë han bak buk looi. buk ka wäär cuk ke lueel, buk ke bï yɛn leadership Aŋakuei. Ku lɔn cï wɔ la baai, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th bï la miɛt lɔn cïn wek cïn ë tääu. Wën cï pan Aŋakuei tääu, wek kɔc daai online, ku jɔl a wek pan Bor ëbɛ̈n. Ë nyuɔɔth na raan de ke panda lëu bï rɔt ciɛŋ, të le Ɣony të le supported. Ɣony të ë loi ke Ɣony puɔ̈r rap, ku ke Ɣony tiɛɛr wei ya. Ë Ɣony lëu malda lëu bï tiit, mal cït man ɣoŋ, ku ka lëu bï kɔc niɔp aa lëu bï ke tiit. Kɔc kuɔ man atɔ̈, ke nɔŋ ke ke gɔu lɔŋ ciɛɛn cï man ë diaal aŋer ënɔɔn, ku jɔl a diaal akuany ë thɔu. Lakin acï Ɣoc tääu, ka cïn bïn bɛ a diɛɛr lɔŋ ciɛɛn. Tiŋ aŋer ënɔɔn alëu bï ŋer ke lau nɔm. Bor ya ku cï raan cï mɛnhde cï dhiith. Ku wɔ nɔŋ kɔc ciɛɛn raan bï nɔ̈k ku nɛ tik ku jɔr meth. So meth abï jal naŋ ë hope na raan de ke mɛnh bï dhiith, mɛnh bï dhil cil, ku bï dhil a Bor köldä. So kë cït kë loi Aŋakuei acie kë Aŋakuei, kë Bor ëbɛ̈n. Because na lɔ Ɣony le thök, le dik, ke maldɛn cït man ɣoŋ ka bï dhuk baai, ku ke kɔn niɔp abï dhuk baai. Ku kɔc nyic, kɔc rɛ̈ɛ̈r panden, ku ka nyic të bï ke thïn, ke ka nyic lɛɛr ke thïn. Ɣoŋ ban yen ke riɛda. Ɣoŋ yen ke yen mal, yen mal bɛ̈n bei thïn, mal ë raan, ku jɔl a mal cɔl ke bɛ̈n ë thiik. Na cïn ɣoŋ man, ke cïn tik, ku na cïn tik, ke cïn meth. Ku meth yen ke ya kɔ̈th, bï ya raan agut cä lɔ miäk. So yen aya lueel wek kɔc daai, ee hand over ke buk bï looi, ku ka piɛth buk piɛc thïn. Anɔŋ raan nɔŋ këden cï lueel wäär ke dhil gam. Ee kɛ̈ɛ̈r yɛn raan dɛ, ee ka cie wëëth ëtök, ku ka cie material ëbɛ̈n yïk, wo jël raan dɛ ke lëu bï gam. Ee këdun tɔ̈ kënë yïn, ku ca yɛn paan Aŋakuei. Because na cï thök Aŋakuei, alëu bï thök anywhere. So we cuk leec arëët në dhaman duɔ̈n ca looi cï we daai. Ku we kɔc cï bɛ̈n ë kënë yic, we lec keya në dhaman duɔ̈n ca lööm Nakol yic. Nhialic abï a tɔ̈ kenë week ke ɣɔ̈kë. Abï Nhialic ke juak bï ya ke juëc kɔ̈k. Ke yuku dhil ŋɔ̈ɔ̈r Nhialic piɔ̈u yïn bɛ̈ny Kuɔt, raan dɛ ke Ɣony paan Aŋakuei bï thök. Because na cï thök ënɔŋ week, ee ka bï dhil lɔ thɔ̈ɔ̈c agut bï lɔ tui, ku ka bï dhil bɛ̈n lɔŋ gɔ̈k. Ëtɛ̈dë na ye yen yï miäk wala ke tɛ̈dë cï Makuac dhil bakic. We cuk leec arëët, ku Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Shukran. Gɔ̈k thɔn cï guaŋ nɔm, action for change. Gɔ̈k bɛ̈ny bï baai juiir, action for change. Panda ku wïïkuɔ, action for change. Madïïtda ku wïïkuɔ, action for change.